De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek volleyball. Lekip fanm Sesel in perdi zot dezyenm match Group B, sanpyona Lafrik Beach Volleyball. Duo Angelique Adeline ek Dania Hoareau i tonbe 2-7 lo 0 kont de zwer Maroken, Dina ek Yaki. Adeline ek Hoareau i perdi premye set 21-11, menm si zot ti sey lager, me zot pou osi perdi dezyenm set, set skor sa enn ti 21-13. Pour rapel ki le de zwer ti ganny zot premye match Mardi 2-1 kont Senegal. Nou vwar foutbol aprezan. Ozordi i annan de match ki'n zwe. Dabor dan match tournwa preparasyon pour nouvo sezon Premier League, Foresters i bat Rovers 4 gol lo 2. E dan match League One, Mont Fleuri i perdi 4-0 kont Beau Vallon. Me antretan yer ti dominasyon total lekip Au Cap Stade Populaire. Sa lekip ki anba gidans ansyen lantrener Saint Louis ek Saint Michel, Nigel Freminot, ti fer viktwar ekrazan 8-0 lo Saint Louis Challengers dan zot premye match League One sa sezon. Sirman, sa skor i anvoy en mesaz kler ki Au Cap ek zot nouvo lantrener pa pe vin zwe, e byen boner zot demontre zot kalite foutbol ofansiv. Met Stade Populaire on fire, kot gol pa ti manke, e bann siporter, sa ki ti kontan ti vreman kontan, e sa ki ti mekontan ti vreman mekontan, parski la gol ti enn deryer lot. Premye gol ti vin byen boner, skor par zwer Malgas Luciano, Au Cap danble i pas premye gi 1-0, la nou pe koz selman 2 minit dan match. 4 minit apre, Au Cap i montre ki byen boner dan sezon zot pa pe vin zwe kannet. Henin Soa, ki ti en pilye dan sa match antye, i met match 2 gol lo 0 pour Au Cap. Saint Louis Challengers pa ti pe mord ditou, ni menm montre lentansyon fer dimal Au Cap, e Au Cap zot dan 17yenm minit, zot deside sikann Saint Louis Challengers ankor en kou. Luciano i montre ki lentansyon latak Au Cap, match 3-0, i met son dezyenm gol. 5 minit apre, lasenn gol Challengers ti'n kapab fouy en trou ladan. Romario i kit defans Saint Louis Challengers dan en espes demi sok. Match ti pe lir 4 gol lo 0, Challengers ti dan problenm. E la Au Cap ti'n kapab skor bokou plis, me premye lanmwatye i termin selman 4 gol lo 0 pour Au Cap, me nou ti santi ki ti pou annan ankor gol dan sa match. Dezyenm lanmwatye, Au Cap ti fini konmans fer dimal Saint Louis Challengers depi premye lanmwatye. 9 minit dezyenm lanmwatye, zot konny boubou Saint Louis Challengers, kot ni sans 10 er premye lanmwatye zot pa ti ganny sans. Luciano i fer son hat-trick pour montre ki latak Au Cap sa sezon i annan ledan e i pou morde. 5-0, ziska la zero larepons sorti dan kan Challengers. Dan 61yenm minit, Antonio i agrav sitiasyon Saint Louis Challengers. Skor 6-0, problenm ti'n an ta, foutbol ti'n bokou pou zwe. 7 minit apre, Luciano ankor, pour sa atakan, hat-trick pa ti ase, akoz i skor son katriyenm gol. 7 gol lo 0, foutbol ti'n ariv 68yenm minit. Saint Louis Challengers pa ti arive fer leker defans Au Cap palpite ziska la. Ek en display foutbol ofansiv, Au Cap i sign out. Dan 80yenm minit, Mami i stamp dernyen gol, bas, Au Cap 8, Saint Louis Challengers 0, san ki kipa Au Cap, Alex Jean Volve, i arive tous boul plis ki 10 fwa dan sa match. E sa i lentansyon ki Au Cap pe vin montre. Me pour zot Saint Louis, zot ankor en lekip ki ankor pe esey konekte ansanm. Me sezon i ankor boner, petet pli devan, nou a war Saint Louis Challengers i konekte bann pwen en pe plis. Ton pe gete premye half, nou zwe bokou endividyel devan gol, kot nou ti kapab met plis ki kat gol. Me par kont, dezyenm half, nou ti lipye lo pedal. E selman, des nou ganny ankor kat gol dezyenm half. Kot apre, larestan manmay in ganny sans partisipe. Ou satisfe avek ou nouvo group an zeneral? Well, pour le moman, sa ki nou annan, nou pe travay avek, e nou pou kontinyen travay dir ankor. E nou ava gete next game si sa group i bon, si pa bon. Manmay fek vini dernyen er, nou pankor adapte ek kanmarad. Apre sa, nou premye game, parey ou war la, nou rezilta i Zis ki i annan manrmay ki'n fek vini, zot ankor byen zenn, zot pe esey adapte ek nou. E kekfwa avek letan nou vini. E aksyon foutbol pou kontinyen demen avek match ant Real Maldives ek Saint Louis, side kad tournwa preparasyon pour nouvo sezon. Sa match pou konmans apartir 6h30, Stad Linite. Nou reste avek foutbol menm, proteksyon ek byennet bann zenn atlet in ganny met anba mikroskop avek 24 zenn foutboler sorti dan Lenstiti Foutbol Sesel ki pe prepar zot pour antre dan prosen staz zot parkour devlopman foutbol 4 an. Sa bann zenn zwer ki'n pas preski dir lanmwatye sa lannen Lafrans konman parti zot progranm devlopman foutbol ti asiste en sesyon spesyal kot Olympic House yer ki ti santre otour proteksyon ek devlopman zanfan dan sport. Pour sa 24 zenn foutboler, sa lannen in plis ki devlop zot skills lo laplenn, zot leksperyans an Frans in donn zot en loportinite pour grandi konman bann zenn adolesan, aprann nouvo responsabilite e adapte avek en nouvo lanvironnman. La ki zot pe prepare pour kontinyen zot progranm devlopman foutbol 4 an, Lasosyasyon Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, SOCGA, an partenarya avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ti yer organiz en sesyon spesyal pour rapel zot ki zot sekirite ek byennet i devret reste en priyorite. Souvandfwa, parfwa nou tande kot i annan labi ki arive ek bann zanfan ki dan sport, dan diferan kalite disiplin sport. E ozordi nou'n profite pour nou vini edik sa bann zanfan lo ki mannyer prezan pour pli byen protez zot lekor atraver nou progranm safeguarding ki nou'n fer, e osi tou online safety avek self development osi tou nou'n vin fer avek bann zanfan. Sa sesyon in konsantre lo plizyer laspe enportan, enkli proteksyon dan sport, devlopman zanfan, byennet personnel ek proteksyon bann zenn atlet. Pour bann zanfan enplike dan bann progranm sportif o nivo, sa parkour i kapab anmenn bann nouvo loportinite, me i osi kapab prezant bann defi. Konn zot drwa, konnen ki mannyer pour rekonnet bann konportman pa apropriye, e pli enportan, konnen lekel ki zot kapab aprose pour rod led. Tousala i form par kree en lanvironnman sportif an sekirite. Zis ki zot in fer, zot in donn ou en zoli telefonn, zoli screen, zoli features, ki permet zot kapab servi, ganny kontak avek tou lezot dimoun, me selman lo kondisyon ki ou bezwen partaz ou lenformasyon personnel. Dakor ek sa konpeti la, zot? Bann zanfan ozordi, zot in nobou prezan konnen ki mannyer pour rekonnet kan ki sa bann labi pe arive, espesyalman sa term ki nou servi an Angle, grooming. Grooming i en keksoz ki bokou bann zanfan, souvandfwa zot pa konnen sa pe arive avek zot. Dimoun i kapab vini tret zot manke en pti pe pli spesyal, fer zot feel en pti pe pli meyer ki larestan. E sa i form par bann fason grooming ki zanfan i pas atraver, ki pli tar ou vwar ki prezan labi i arive. Grooming online osi tou, akoz sa bann zanfan zot ganny akse avek social media, zot pe servi zot telefonn pour zot kapab kominik avek zot fanmir, kominik ek bann lezot kanmarad osi tou. E nou'n donn zot en pti git plis sa konesans pour zot kapab fer li. NCC in dir ki proteksyon pa devret responsabilite zis sa bann atlet, me lantrener, paran, administrater sport ek lezot adilt ki travay avek zanfan, zot tou zot annan en rol pour zwe pour asire ki bann zenn atlet i ganny proteze. Ki bann mezir ki an plas, si oule, lo kote federasyon pour asire ki sekirite e byennet sa bann zanfan i ganny zwenn toudilon pandan larestan zot progranm, ki zot la progranm 4 an? FIFA li, i tre serye lo sa size, akoz safeguarding i en konponan enportan, akoz lemonn foutbol i pa konmans letan ou en adilt. I konmans depi ler ou en zanfan, depi bann laz, depi 5, 6, 7 an, ensidswit. Manrmay i konmans aprann tap boul e aprann kontan sa zwe. I enportan parmi bann keksoz, pa zis bann coaching, ensidswit, management, me selman i enportan akoz sa i en konponan enportan pour tou bann akter. Safeguarding i en konponan enportan pour tou bann akter ki enportan dan devlopman foutbol, depi sa laz pli pti ziska pli gran. Pour sa bann foutboler, sa sesyon i vin a en moman enportan dan zot devlopman, la ki zot pe prepare pour kit Sesel ankor enn fwa e kontinyen zot lantrennman ek ledikasyon aletranze. Sa bann zwer in deza pas apepre 6 mwan Lafrans, kot zot in ganny ekspoze avek diferan lanvironnman foutbol ek kiltir. Sa leksperyans in ed zot devlope, non selman teknikman e taktikman, me osi an term disiplin, lendepandans ek responsabilite. Pour serten zot, adapte avek lavi lwen avek fanmir in osi enportan ki sa ki zot aprann lo laplenn. Nou'n aprann parey bann zafer, si nou pe ganny abize, nou dir gran dimoun, nou raporte. Zot pe ale byento la, ki ou lekspektasyon la pour prosenn etap? Tap tou, fer mon papa proud, mon manman, apre mon fanmir. Bann zafer parey, bann zafer telefonn, i annan bann app, letan ou soz enporte, prezan sa lakonpannyen kapab war dan ou telefonn. Mon anvi al lwen, letan apre mon anvi vin profesyonnel letan mon grandi. Pa per pour raporte sa, okenn keksoz, e pour pa per pour dir personn. Eski i annan okenn bout partikilye ki ou'n pli apresye, ki'n sirprann ou, kwa? Sa bout tou sa bann zafer ki ou kapab fer avek telefonn. Yes. Menm si foutbol i reste o sant zot parkour, mesaz ozordi i kler, devlopman en zenn atlet i devret al pli lwen ki performans sportif. Zot ledikasyon, byennet mantal e emosyonnel, sekirite personnel, ensi byen ki abilite pour pran bann desizyon responsab i egalman enportan. Anmezir ki zot progrese dan sa progranm, sa bann zenn zwer pou fer fas avek nouvo defi ek loportinite. Alors, sa sesyon i annan lentansyon donn zot sa konesans ek konfidans pour fer fas avek sa bann sitiasyon dan en fason apropriye. Pour sa bann zenn foutboler, prosen sapit i deza lo lorizon. Apre pas 6 mwan anmas leksperyans an Frans, zot aprezan pe met pare pour kontinyen zot parkour e bouz en pa pli pre avek zot lanbisyon. Me akote zot rev i vin responsabilite, pran swen avek zot lekor, respe lezot e koze letan zot santi zot enkonfortab ouswa pa an sekirite. Zot parkour anver posibilite en karyer dan foutbol pe zis komanse, me sesyon in ranforsi en mesaz enportan. Devlopman en atlet i pa zis sa ki arive lo laplenn, i osi asire ki bann zenn zwer i ganny proteze, siporte e ekipe avek bann konesans ki zot bezwen pour fer bann bon swa atraver zot parkour. Basketball avan al lo spor enternasyonal, bann aksyon i repran demen avek bann match play-off apartir 5h15 dan match dezyenm divizyon. Anse Royale pou zwe kont PLS Legends, sa pour premye match play-off ant sa de lekip. I pou swiv 7er diswar avek premye match play-off ant Beau Vallon Heat ek Mont Fleuri Dogs, sa i pour bann zonm premye divizyon. Sa de match pou zwe Victoria Gym. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.